lokal. Kuna ti Biblia at ti babae aday dayaway na ni Apo Diyos ket nakaming pintas. Kastoy kaya papanan natin panagrambak ti Ilocos Norte kadagiti babae. Ket gapo iti daytoy pinadayawan ti Provincial Government of Ilocos Norte ti Women's Month Celebration babaen ti 14th Kini Parade. Ano sa dino ket itoy inimbetaranda dagiti 20 ket 3 ang munisipyo ket gastapay ni siyudad iti Ilocos Norte. Tikini-kini, weno kembot-kembot iti Tagalog, ket may pasarming kadagiti babae akan ganayon nga agkini no kasta magnada. Tikini-kini, ket enrogi ni Senador Amy Marcos iti Gobernadora Paylay Isuna, ket dito akan ganayon na apad padayawan dagiti amin na babae. Kuna dagiti nakasarsarita tayo manipod LGU pagudpud, ket maragsakan da, gaputa ada iti kastoy nga aktibidad tapno mapadayawan dagiti amin na babae. Sorry sir, dito kat taon-taon yung marabrabakan. Kasali kami nagkakanayon sir. Dito kat may ipakita iti kina empowered ni amin nga babae dito yung buong nga Ilocos Norte. Lalong-lalo na po dagito yung LGU employees. Karamihan nga participants kat taga LGU ako, di different municipalities tayo. Kabayatan na ko na dagiti nakasarsalita tayo ang babae na nakipagpaset iti dayto yung programa ket gapo iti disiplina nito Ilocos Norte ket saan dapay ang napadasan iti nailangi akas maysa a babae. When sir? Ano mabalik na yung ay nga assessment ng province equal rights para When sir? at dagiti ba nagkakayat yung mabalbalibo. Awan sir. Ilang message ko sir is kaya tayo na anyaman ti panubok kanya tayo amin nga babae kasi para iti pamilya tayo sir. Mainaig iti daytoy ket agtultuloy dagiti programa para kadakwada a babae iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM.